Yakle yakni kakha. Omo khe hachal phaijak, yakni nanglaijak. Koktisal, 12 April, 12 April. Tabukno ang ani nijini vote nijino no riwi ang ani center ni nongkhorwi phaio. Ang khakao chini lukurok chini thinangni kaham uansugwi bebakno jotono bubagrano hamjagwi amotwi wngya khe ba andro so mario kwbang khai vote riwano hwnwi. Ebong nai naikha chwng yaksi yagra khobor nai naikha tabuk jora kunu gunugul kwrwi. Duita jaga prothom digi chini ballot box kisa disturb wngkha. Chandpuro kaisa, tai kaisa hwnkhe Mudibari, abo loge loge no abo chwng aro no khobor rimani pore aro motamuti thik thak khai riphaikha. Tabuk jora kaham khe choli tongo, kuno jaga kuno walai suklai kwrwi. Chwng joto leaders rokno no sao, kebo kuno gunugul ta wnglai thidi, kaham kwrwng khai jani vote jano ri thangtung, a jaga jeno kuno gunugul wngya twi. Abo chwng joto lukurokno ang tabuk jora ang koijao. Sani number 13 toma karik bo bwswk number wngkha kwlai? 13 ni, Ani mo 13 ni. Oh, 13 ni 26, 13 ni 26 amo. Agi to chwng omo chini assembly o khe teha juda. Omo khai Sunai Bazar English Medium JB School. JB School. Hwnkhe sir, chwng to koktwma thumnai rok ba social media ni bisingtwi nugwi mankha je Election Commissioner Officer ni khoktwi bo samani je VVPAT kwrwi hinwi, hwnkhe aborok ni kuno jwngjal rok? VVPAT kwrwi to chwng ageno sai mankha. Haiphano jwngjal wngnai wngya chwng abo commissioning bo khlaijak kha. Hwnkhe tabuk porjonto chwng nai naimani chesta choli tongo, jeno kunu disturb wngnani to kok ya. 2021 o bo VVPAT kwrwi, obo ADC ni, hwnkhe tabuk chwng nai tongkha kunu jwngjal rok wng. Naimani pore chwng nainai ta. Thik ase.